Wowe n'ibindi. Kw'ishuri bari bambwiye ngo njyane n'umubyeyi. Umuvyeyi araja kw'ishuri kwiga. Ubu se yandi mafuti wasubiye gukora ubushize no guha amahera y'ishuri urayaja dogiteri ndakuntuma. Kubu se yandi mafuti wakoze. We nawe urakunda kuvuga ibintu utumvirije. Ubu rero umviriza sibiri. Urumva kw'ishuri ndafise ibibazo natora. Ibibazo watora? Rero bari banyemereye agashimwe. Bambwiye ngo njyane n'umubyeyi. Baje Ni ukuvuga umuvyeyi atabonetse ntibokakunda. Oya, none urumva mwarimu ngira yaratinye ko bokanyiba. Canke yanse ko kaja nkuko uheruka kuja Minerval. We nawe nivyo ndakubwiye. Nagashimwe bakwemereye turere kuja. Tugende rero turabinya agashimwe. Ko jewe ndi jenyine ntashobora gukamba. Ah, reka nze tugende. Ngo tugende uze kuraba. Arahoho ndaza. Mugabo usanga arandi mafuti wakoze. Sinagenda nje. Oya, ngo tugende. Umuntu azoza ari kukwica. Reka mbere n'akazi kari agashimwe, reka nyaruke nze. And you will eat. He, she, it will eat. Okay? We will eat, you will eat, they will eat. Okay? Maybe I think everyone understands this. Okay, here to have guys. Gusa wa mubyeyi wawe. Ngo ujya. Amahoro mwigira. Mahoro, mahoro. Namahoro. Yego. Uri umuvyeyi waduhore. Rero nje kuze badukora. Karibu. Nari nje nyene ngo ndamufashe gutora agashimwe mwamwemereye, ngo kubera ko ushobora kugerageza ngo mwasuka mwataye kumwe. Yakubwiye ngo uze gutora agashimwe mwamwemereye. Weshaka nyaruka vuga amakosa umwana wa amakosa 100 yirirwa arakora. Yakubwiye ngo uze gutora agashimwe, naje ngaha akubwira ati n'ubushimwe. Je ntabivuze, nta kidawe co kuva mbonye uza ngo nze gutora ubushimwe kumbe n'amafuti wako. Ubushimwe bwobwo. Dukore, dukore. Kutitaba se. Kutanyitaba n'ibintu nibyo bituma impana nta kazi yo nari nibereye ngo nje gutora ubushimwe. Je nabivuze amafuti yawe nyabushimwe wabutora kuva aho wakigena warukira. Nawe ukunda kuvuga anyagereza ngo jewe ngo hariho amakosa nakoze. Je nyene nta makosa nakoze. Navuga nyimba nyene hari amakosa nakoze, nawe uyumve. Mutamu, uyu muhungu wawe amakosa afise n'umurengera. Ryari namubajije isuku ni iki, wabona inyishu yanyishuye? Nakubwira inyishu yanyishuye. Wamwishuye gute? Jewe yarambajije ngo isuku ni iki, je ndamwishuye ni isuku n'ikigwa cy'uyu munsi, kuko none yari yavyanditse ku rubaho, yanditse ngo ikigwa cy'uyu munsi ni isuku. None wumva narihenze? None mvuze ko isuku ari ikigwa cy'uwo munsi, sinibaza ko atakosa nakoze kweri. Iyo nyishu yabishuye si ikigo c'uwo munsi, nawe ntiyari isuku mvisha title. Ego, ikigwa cy'uyu munsi yari isuku, mugabo sawa, iyo si yo nyishu nyiza nashaka. Umwe wese mu banyeshuri arazi isuku icyo ari cyo, niyo nyishu nari nkeneye. Mugabo reka ibyo tubyihoze. Uyu muhungu wawe ikosa akora yakoze rya kabiri, heguye ataha atageze. None si ubu ndi kumubeshera? Arakarota, yirirwa yakarose. Ejo niho watashe amasaha atageze, ucumbira ngo mwarimu avuze ngo mutahe, ngo ntawe uhari yafata. Rero atashaka atageze, mugabo je nari numvise uruhushya, kuko yari yavuze ati yari yaduhaye ikibazo, acavuga ngo ugitora ngo acataha, kubera nyene yariko abona turiko turasinzira, acavuga ngo agomba tubaze ikibazo, ngo umwana agitora ngo aca yitahira hakiri kare. Rero je ikibazo n'ukuri yabajije naragitoye. Nakubwira nyemba hari ikosa je noba narakoze, ikibazo naragitoye nca nditaye. Bavyeyi mu kirere, uyu muhungu honyine ico kibazo avuga sinari bwanakibaze, yaciye asohoka arigira. Sha. Umviriza papa, ntaguhinda. Je ico kibazo yavuze ngo agomba gisome mu gitabo. Ejo yunamye kugisoma kubera nyene nashaka kwitahira hakiri kare, nciye ntora isakoshi ndinuga hanze kugira ngo niyakibaza ndagitore, nce nisohokera ntora isakoshi ngende mbe nditegura hakiri kare. Je nyene ikibazo gusa yaciye abaza, yaciye yunamuka atubaza ngo ndataye isakoshi hanze. Jewe nanje inyishu nari ndayitse, ciye mvuga nti ni jewe, kandi ico kibazo naragitoye yatubajije, inyishu nari ndayizi, je naciye nigiye. None gamuntu, umwana yari kumenya gute ikibazo uriko urasoma muri ico gitabo n'icyo ushaka kubaza? Je numva umenga umwana ikibazo yaragitoye rimwe nawe. Umwana wanje ararenga, ariko ndumva yaratoye ikibazo wari umubajije. Erega muvyeyi, si kuvuga ngo umwana wacu aramurenganya. Basi hinge ico tucihoze, tuje ku rindi kosa rya gatatu. Naryo ikosa rya gatatu, uwo mwana ntiyibye, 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 ararenge, ntiyibye mw'ishuri, ntiwohona. No kubiba navyo naho. Umuntu aho agiye kubera amakosa atanguye kugwira, je ngo namwivye ikiga yemwe. Iyo yinjiye, yinjirana ibitabo, yinjirana ingwa, yinjirana telefone, byari ikintu na kimwe nigeze ndamwiba. Asha, je navuge n'ukuri icyo kintu noba naramwivye. Oya, n'ukuri nawe ayo makosa kweli bagabo, oya. Naje bafise amakenga namushyigikira ko ntabona ikintu ashikanye imbere ngo nico akuye kw'ishuri yivye. Yumviriza muvyeyi, ndakubwira, ejo nabahaye ikibazo nandika ku kibaho, ngize nimutangure gukora, kandi kirazira gutisha, kirazira kwiba urabiye ku wundi. Mvuga nti uraba hirya turaheza camomora. Rero jewe namufashe ari kuraba. Ntabwo wa Navuga ko mwana. yibye. None se byose ntiyari yabuje kuraba hirya? Wajya gukora ibyo mwarimu yakubujije. Yego, yari yatubujije kuraba hirya. Jewe nyene mugano nako jewe ntaravye hirya, jewe naravye hino. Yakavuga ati ntihagire uraba hirya no hino, je sinari kuraba hino. Mugabo yavuze ati turabe hirya, ntiturabe hirya. Rero nirabiye hino, nibaza ko takosa ngaho jewe n'ukuri ririmo. None mwigisha nari wabujije kuraba hirya gusa, umwana ko yirabiye hirya, cyangwa ndumva ko nta kosa ari mu mwana wanje uramurenganye. None kapasha umwana, umuvyeyi bose nico kimwe. Umwana akora amakosa, umuvyeyi nawe ntatahura. None ndamwirukane canke ndamureke?